Lal salam, lal salam. Lal salam, lal salam. Zindabad, zindabad. Oro bul bolte BJP ni kisu je netritwo rok tong, borokni karone mane already tin hoite char bar ang resignation letter rok ani je thiki. To 7.5 bosorni je ani experience ebong BJP dolni je ani je obhigota wngkha, totally pura bitha thaka ani. Ei oboni thani borokni kisu karjokolap ni ang jodio onek din jabot khai tongkha BJP khai tongnai pore bujikha ang gwnai jara BJP o haikha borokno request khlaio ang gwnai bul kam ta khlaidi. Jemon rega tega haite suru khlai onek golok tongo borokni BJP ni dolni. Oboni thani ang gam mungjakya. Tei ang bisi krok saya agami dino jodi onek krok to sani muchungo, kintu sombhob ya. To ang gwnai bul kam ta khlaidi, jara jara BJP o tong, chesta khlaidi gam pota hainani bai, karon o BJP dol to totally pura dangal batpar, pura wngsuka. Rega hoite suru khlai jabotiyo sorkari je department rok ni je jemon twi supply hoite suru khlai onek mane pura dandabaji, BJP mane ek kothai to dandabaji. Oboni thani ang gwnai bul kam ta khlaidi, nok joto phili haidi. He, ang 7.5 bosorni BJP ni je experience ang pura buji, ang gwnai bul kam ta khlaidi, ang aro bisi krok saya, jotono.